We are extremely excited today of what's getting ready to take place. There's a spirit of expectancy of Sounds of the City celebration of worship where we're getting the government officials, the city, the community, along with the local church and community resources to do a broad reach to the city. Hola, muchas bendiciones. La pastora Joana Cruz. Estamos aquí tan emocionados de lo que Dios está haciendo aquí en esta ciudad de Cleveland, Ohio, donde Dios está uniendo pastores, uniendo líderes comunitarios, uniendo la comunidad, las familias en una sola voz, en un solo espíritu, un sonido de adoración, un sonido de oración, el sonido de nuestra ciudad, Sounds of the City. Así que estamos muy contentos y muy bendecidos por lo que Dios está haciendo. Yo dije que el gozo del Señor es nuestra fortaleza. Y tenemos que tener un espíritu alegre para poder alabar a Dios. Cada vez que yo veía uno de estos jóvenes allí debajo del puente, yo me acordaba cuando yo dormía debajo de los bancos de la Perla. Yo me acordé cuando me dieron las 7 sobredosis. Yo me acordé cuando el diablo me quería matar. Amén. Y yo dije, bueno, pues entonces me conviene que yo declare las maravillas que el Dios del cielo ha hecho conmigo. Dios tiene cuidado de mí. I want to give my heart to the Lord. If you're here in this room, raise your hand. Una generación de niños, de jóvenes A generation of kids, of youth. que Dios va a levantar para esta temporada. ¿Cuántos lo creen? That guys are living for this season. How many say amen? The body of Christ. Del cuerpo de Cristo. Hallelujah. How many can say amen? Alguien diga amén en esta noche. God bless you, church. Hallelujah. ¿Cuánto puede dar un fuerte aplauso al Señor?
y acércate a este altar and come close to this y altar decir, yo quiero más de ti, and say, Señor. I need more of you, God. Oh, porque Él es la promesa. Because He is the promise. Él es la promesa. He is the promise. Él es mi profeta, dice el Espíritu Santo de Dios.